Good morning, Papua New Guinea. My name is Joe Chinau. I am here, mi stap insait long ofis bilong mi, a makeshift office. Na mi laik soim yupela what we will unleash in 2022. Here mi gat wanpela laptop antap long desk bilong mi, mipela convertim i go long wanpela server. Mi gat router. Then mipela connectim i go long power, simple system. Nau, long accessim dispela library, e-library, mi klikim tasol dispela code, mi no yusim internet, no gat wanpela internet connection. Mi taipim 192, em stap pinis ya, mi klikim dispela. Nau yu lukim mi kam insait pinis long e-library bilong Kikori Secondary School. MRDC i no westim taim, ol i givim mipela olgeta information long bildim system bilong ol as a standard we mipela ken launchim across Papua New Guinea. This one will be launched by MRDC in Kikori High School. Secondary Digital Library. Mi just quickly demonstratim long yupela. As you scroll down, olgeta resource ya em i stap. You just have to click the icon. Grade 9, 10, 11, 12, na olgeta dispela ol icon, yu just klikim, na yu access millions and millions of information without the use of internet. Knowledge is power. Dis Papua New Guinea no gat library. Students have no access to information. Information is limited to them. We are now making available to every student's information. No students are gonna miss out. Taim yu go bek antap long dispela icon, olpela exam papers pulap na pek tait antap long hap. Now we'll be launching our e-coaching school long exams very soon. Nau yu kam long hia, na yu ken lukim olgeta icon em i stap. Mi no yusim wanpela internet. Em introduction tasol bilong mipela long launchim long 2022. So here is just a preview mi soim yupela. It will be standard and nationwide with this system. Mipela ken adim more and more and more content. It is just like a small offline internet tailored for schools. Primary, high school, elementary, medical school, agriculture school, any school long Papua New Guinea, yupela tichim ol na i no givim ol enough information, this is what you need. Very simple. Computer, router, transmitter bilong mipela. Nau mi toktok hia insait long ofis bilong mi, which is a container. Outside 100 meter radius, ol student bilong mi stap long skul bilong mi, they will access all the information. Pikinini, yu ken kam download all the old exam paper na karim go long haus bilong yu and revise. Get prepared before November examination. That's the secret. Start now. Thank you very much. As you can see, simple system. Give me a call, Joe Chinau, 7032-9730. I'm broadcasting from Lae City. You are welcome to come to my resource center to access anything that you want. Thank you very much.